Monaco Yacht Show'una hoş geldiniz. Şimdi bugün Monaco'dayız. Monaco'da bildiğiniz gibi önemli fuar var. Bu fuarda bütün yatlar, yelkenler, bu işte jet set diyelim yani ortamındaki bütün bu zengin şeylerimiz yani misafirlerimiz burada konaklamaktır yani 3-4 gün herhalde galiba. Evet, 4 günlük bir fuar olacak. Oktay Kaptanımızla birlikteyiz. Ünlü bir tekneleri var, yelken galiba değil mi? Evet, yelkenli bir tekneye sahibiz. All About You teknesinin kaptanıyım. Evet. Kendinizi tanıtın doğru. Tabii ki. Yaklaşık 11-12 yıldır ciddi anlamda, profesyonel anlamda bu işi yapmaktayım. Evet. En son çalıştığım tekne de yine 55 metre boyunda bir motor sailor'dı. Yaklaşık 2 haftadır da bu fuara kısmet oldu. Benim bu tekneyi getirmem. Kısmet olursa bundan sonra da bu tekneyle devam edeceğiz hayatımızı kazanmaya. İnşallah. Evet. Peki Monaco'ya ilk defa mı geliyorsunuz? Monaco'ya ilk defa geliyorum. Monaco Boat Show'a ilk defa katılıyoruz ve ilk defa kendi kumandam altında olan bir tekneyle katılıyorum. Bu da benim için büyük bir gurur. Evet. Bunun yanında ülkemizi tanıtıyor olmak da benim için çok önemli. Evet. Mesela böyle bir teknenin Türkiye'de Bodrum'da üretilmiş olması, Türkiye'de Bodrum'da ağ yatçılık tersanesinde üretilmiş olması çok önemli bir etken benim için de. Evet, evet. Yani hem ülkemizi, ülkemiz adına ben de şahsen gurur duyuyorum. Maşallah. İnşallah tabii diğer firmalar da kendilerini yavaş yavaş buralara taşıyacaklar, tanıtacaklardır diye düşünüyorum. Peki bu teknenin büyüklüğünü öğrenmek istiyoruz. Teknemiz tam olarak 50 metre boyunda, 49 metre 94 santim boyunda. Yani 50 metreden çok az kısa, 6 santim, 6 milim kadar kısa. Dolayısıyla 11 metrede genişliğimiz var. Evet. Ama yüksekliğimiz oldukça yüksek. 63 metre bir bayağı yani korkunç 63 metre bir yelken direğimiz var. Tek direkli bir yelkenliyiz. Tamam. Bir tane Genoa yelkenimiz, bir tane Jeep dediğimiz yelkenimiz ve bir tane de ana yelkenimiz var. Süper. Toplam yelken alanımız 1080 metrekare. 1080 metrekare yelken alanı da bir yelkenli hız tekne için nasıl yapar? Hız yani ciddi bir yürütme gücü, 1080 metrekare. Hız olarak da şöyle söyleyeyim, yani full arma dediğimiz yani bütün yelkenleri açtığımızda yaklaşık 20 knot rüzgar altında 10-10,5 knotları çok rahat görebileceğimiz bir tekne. Yani ciddi bir sürattir denizde. Tekne ile alakalı konuşmayı anlamayanlar yani araba hızla desek ne kadar hızlı olur? Şöyle söyleyeyim, 40 kilometre esen bir hızda, 40 kilometre ile esen bir hızda, rüzgarda bizim yapacağımız hız da yaklaşık 20 kilometre olacaktır saatte. Anladım. Yaklaşık 20 kilometreyi yapabileceğiz. Güzel. Evet. Güzel. Evet. Peki bu kadar büyük bir tekneyi personel olarak yani sizin de birlikte çalışan miktar ne kadar? Tabii. Şimdi toplamda 9 kişiyiz ben dahil. Dolayısıyla kaptan olarak ben, bir tane ikinci kaptanım. Onun yanında bir tane çarkçım yani makinacım. Tamam. Onun yanında 3 tane güverte personelimiz ve 2 tane de interior dediğimiz iç hizmet personelimiz var. Süper. Bütün bu ekiple beraber teknemizi yürütmeye çalışıyoruz. Maşallah. Evet. Zaten verdiğiniz yani servis lüks yani gerçekten yani. Evet. Çok güzel hizmetler var. Çok güzel, değerli ve ederi olan hizmetlerimiz var teknenin üzerinde. Seabob'lardan tutun jet ski'lere kadar, jet ski'lerden tutun her türlü sea slide'lara kadar, her türlü water sports dediğimiz, water entertainment dediğimiz bütün su üzerinde faydalanabilecek sporları verebiliyoruz. Evet. Peki bu teknenin şimdi sadece satış değil anladığım kadarıyla böyle kiralamada öyle bir servis de sunuyorsunuz galiba. Tabii şöyle, bizim burada bulunma amacımız öncelikle bir Türkiye'deki artık bizlerin de, Türklerin de böyle bir tekne imal edebilme durumunda olduğumuzu gösterebilmek. Aynen. Bu çok önemli bir etken ve 2 gündür çok ciddi ziyaretçilerimiz var. İnanılmaz şekilde pozitif değerler geriye dönüyor bize. Süper. Bunun yanında burada bulunmamızın başka bir sebebi de böyle bir tekneyi aynı zamanda bunun ikincisi yapılıyor şu anda ada yatçılıkta, tersanede, Bodrum'da. Güzel bir haber veriyorsunuz. Evet. Dolayısıyla bu tekne normalde charter bir tekne. Bu sezon yaklaşık 4-5 hafta bir charter yaptı. 2018 yılı sezonunda. 2019 sezonu içerisinde ciddi anlamda talepleri var teknenin charter anlamda. Yani haftalık kiralayıp tatil yapabilme anlamında. Ama tabii burada teknede de fuarda da teknemize ciddi şeyler var, talipler var. Mutlaka. Zannediyorum yeni teknenin yeni sahibi belki özel kullanmak isteyecektir. Belki de yine kiralama yöntemiyle teknesi üzerinden hem para kazanıp hem de kendisi değerlendirmek isteyecektir. Business yapacak. Gayet tabii. Ya kendi zevkine kullanacak. Evet. Dolayısıyla yeni teknenin sahibinin kararlarına bağlı olarak hareket edeceğiz önümüzdeki sezon içerisinde.
Tabii dediğim gibi en önemli etken burada Hı hı. bizim bu işi nasıl yapabildiğimiz, nasıl güzel bir işçilik çıkabildiğini gösterebilmek. Türkiye'deki tersanelerden, Bodrum'daki yatçılık tersi, ada Teknoloji yatçılık sahibiz artık. Bu tersanesinden. teknolojiyi dışarıya Evet. yani şey etmek Evet, yani. evet, her anlamda. İhraç Her etmek. anlamda. Evet. Evet. Çok süper. Evet. Güzel haberler verdi Oktay Kaptanımız. Teşekkür ederim. Peki bu gizli mi olur bu şimdiki sahibini öğrenmek istesek? Yani şu anda Sakınca olur mu? Şu anda gizli olur. Tamam, sorun değil. Sahibi Sorun kısmet olursa 30 Eylül itibariyle netleşecektir Tamam. her şey. Ondan sonra zaten Onu zorlamayalım. umuma Tabii ki duyurulacaktır burada diye rekabet düşünüyorum. şeysine Evet, girmeyelim daha evet, doğrusu. evet, evet. Peki başka Türk company var mı burada yani bizi temsil eden? Bildiğim kadarıyla Türkiye'yi temsil eden tabii ki birçok firma var. Birçok Çünkü- Türk ziyaretçilerimiz de vardı bugün. Siz de Aynen görmüşsünüzdür. şöyle bir şey, ben şimdi buradan buraya gelesiye kadar yani aşağı yukarı bir 100 metre var. Evet. Yani sayacak da bitmiyor, belki 10-15 kişi Türkçe konuşuyordu yani. Evet. Şey, rahatsız etmek Tabii istemedim ama. burada ada yatçılığı Evet. tanıyan firmalar var. Ada yatçılığa hizmet veren farklı firmalar var. Evet. Bu geminin yapım aşamasında da yine ada yatçılığa çok hizmet veren firmalar var. Hı hı. Bunun yanında Global Impact Yachting dediğimiz İsrail menşeli bir firmamız var. Bu firmanın da birçok destekleyicileri, birçok hizmet veren firmalar var. Yani bunun yanında Türk Yat var. Türk Yat'a da ciddi anlamda hizmet Evet. veren farklı firmalar var. Farklı personeller var. Dolayısıyla bunların da hepsi şu anda bu fuarda ziyaretçi olarak buradalar. Süper. Tabii ki bizim gemimizde ziyaret ediyorlar. Tabii ki diğer farklı Türk mürettebatı olan ya da Türkiye'de üretilmiş Hı hı. ya da Türkiye'de üretilmemesine rağmen Türk mürettebatla yürütülen ya da Türk management firmalarıyla yönetilen, idare edilen gemileri Anladım. ziyarete gelen Türk misafirlerimiz de var. Çok süper. Hepsi için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Siz bir şey ilave edecekseniz, buradan ne bileyim Çok ailenize teşekkür selam ederim. söyleyecekseniz artık. Çok teşekkür size ederim böyle bir söz fırsat sana verdiğiniz için. Sonuçta Sağ güzel olun. bir sosyal paylaşım olacaktır diye düşünüyorum Sağ olun, sosyal sağ olun. medyada. Herkese selamlar olsun. Aleyküm Teşekkürler, sevgiler Monaco'dan. Böyle bu kadroda mutlaka sizi burada yani yakaladık, mecburduk bunu yapmaya. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür Tekrar ederiz. beraber başka bir programlarda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.